Ehi broccolone, oh dimmi Arturo, finalmente ti ho trovato, è da due ore che ti cerco No, ma se stiamo qui a girare il video da due ore, non capisci mai niente? Non urlare, io stavo recitando, sono un attore Ho capito, ripartiamo, va bene Ehi broccolone, oh Arturo, ti stavo cercando da un'ora e mezzo, anch'io, sono proprio contento di vederti Io per niente al mondo, vieni che ti abbraccio, non vi abbracciare, lasciami puzzone Dai Arturo, dimmi un po' come mai mi stavi cercando, perché voglio raccontarti un indovinello Ah, sentiamolo questo indovinello, sei contento? Uh, tantissimo, meno male, sono strafelice Arturo, ma che hai mangiato? Due topi Ah, Arturo vai, vai con l'indovinello Allora, lo sai come mai le tende piangono? No, perché sono da sole Arturo, dimmi puzzone, sei veramente tremendo Io sono qua tromendo, te l'ho già detto Io Arturo tiro vino, io lo bevo il vino No, io lo tiro il vino, io tiro vino Te tiro il vino e io bevo il vino che tiri Io Arturo sono esterrefatto E io me ne sbatto E io me ne sbatto